Txuj ci nab yog ib zaj dab neeg tshwm sim uas tau txaus ntshai kawg nkaus. Cia peb los mloog ua ke lub sij hawm kuv tham nyob rau lub ntsiab sab hauv seb nws ho mus zoo li cas nyob rau ntawm zaj dab neeg uas txuj ci nab los yog toj taug nab ntawm no. Es txawm luv luv xwb los kuv vam thiab cia siab hais tias yuav txaus peb mloog thiab tsim kev lom zem rau peb rau lub sij hawm txuas mus ntxiv ib nyuag pliag rau tom ntej no thiab. Lub caij lub nyoog ntuj qub qab puag thaum ub tag los, lub niag caij peb hlis plaub hlis ntuj uas lub caij hlawv teb tag ntawd, nyob rau hmo ntawd tus niam dab laug pw ua ib zaj npau suav phem phem tas zog hnov dheev los, los ib ce yeej tseem tshee nas laim dais ho ib ce ces yeej txias zias tuag tag. Nws niam xav nws zaj npau suav ntawd uas yog txog rau thaum noj tshais tag, mas hmo ntawd tus yawm yij tuaj saib lawv thiab. Tus niam dab laug los mus muab ua tshais siav, ces tus dab laug txawm hais rau tus niam dab laug hais tias kom kav tsij npaj tshais me ntsis, es yuav mus coj yawm yij los mus noj ib pluag tshais. Nyob li thaum uas pluas tshais siav ces tus dab laug thiaj li tau mus coj tus yawm yij uas yog nag hmo tuaj saib lawv los mus noj ib pluag tshais. Thaum noj tshais no ces nkawd txawm haus ob peb nyuag pas cawv tso mam li noj mov. Thaum noj mov tag no ces tus yawm yij thiab tus dab laug nkawd txawm sib tham txog txoj kev yos hav zoov. Tus dab laug kuj hais tias lub niag caij nyoog no tab tom sawv daws muab tej nyuag toj roob hauv pes hlawv kiv toj kiv pes kub hnyiab do dwb dus zoo caum nqaij caum kauv caum mos lwj kawg nkaus li. Thiab nyob rau peb teb chaws ntawm no mas tseem muaj tej niag tsiaj nruab nrag tsiaj uas yog kauv los nyuj qus los npua teb tej ntawd heev li os. Tus yawm yij los kuj yog ib tug neeg nyiam nyiam caum nqaij nyiam yos hav zoov thiab. Hnov tus dab laug tham li no xwb ces yeej ua rau siab kub lug xwb. Txawm noog tus dab laug mus ntxiv hais tias dab laug, hnub no hli li cas lawm puas zoo nyas thiab koj puas xyeej siab? Yog tias koj xyeej siab thiab koj nquag no koj kuj coj kuv wb lam mus dhia ib nyuag hnub seb ho puas yuav tsa tau kauv npua teb mos lwj tej, kuv kuj nyiam tas zog li thiab tiag. Tseg tau ib ntus no khwv khwv li tsis tau mus caum nqaij ua si lawm khwv li kub siab kawg li thiab tiag hnov koj tham no na. Thaum ob tug kwv tij yawm yij yawm dab nkawd sib sib tham li no, tus niam dab laug kuj hais rau nkawd hais tias nkawd yog yuav mus los cia rau hnub tshiab tso neb mam li ho mus. Kuv tsis tshua xav pub neb mus hnub no, vim rau qhov nag hmo kuv npau suav tsis tshua zoo heev. Nyob li thaum tus niam dab laug hais li no ces tus dab laug kuj muab xam caij xam nyoog xam nyas tag. Hnub no khwv li zoo nyas kawg, tab tom yog noj tshais tag no mus thiab, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab os koj niam. Yog hais tias yawg laus ho xav yos ua si no los noj tshais no tag twb zoo zoo nyas thiab ces wb lam ho dhia dhia mus ib nyuag hnub es seb puas muaj dab tsi. Nyob li thaum nkawd hais li no no ces tus niam dab laug kuj ho cia li kav liam thiab. Nkawd npaj ib leeg ib pob mov thiab nkawd coj aub kwv ib leeg ib rab phom Hmoob ces nkawd txawm dua puag pem laj uas tej lawv keev mus raws, es lawv muab hlawv teb kub kiv toj kiv pes niag hav zoov do dwb dus do lwb lug ntawd. Thaum nkawd ob tug kwv tij yawm yij yawm dab nkawd mus dhau plaws ntug zos lawm ib pliag xwb, tus niam dab laug xav npaum li cas los cas zoo yam li lub siab tsis fwm li, xav rau zaj npau suav nag hmo. Tus niam dab laug thiaj li tau mus tsawv nkaus tau ib teg xyab coj los mus hlawv kiag coj los tshuam kiag rau pem thaj xwm kab los yog tias hlawv rau ncej dab ncej qhua ntawd. Tus niam dab laug thiaj li hais rau ncej dab ncej qhua los thov ntuj thov teb thiab pog yawg pab pov fwm pov yawm, kom nkawd ob tug kwv tij mus tsham zoov tsham tsuag, es kom mus dawb los kaj los huv xwb, kom tsis txhob muaj dab tsi teeb meem cuam tshuam txog rau nkawd. Thaum niam dab laug hlawv xyab tag li ntawd nws pe ob peb pe tag nrho. Hnub ntawd tus niam dab laug twb xav tias yuav mus pauv zog tab sis mas cas ua ib zaj niag npau suav phem phem thiab nkawd ob niag kwv tij ho txawm cia li mus laij hav zoov lawm thiab ces tsis kaj siab cia li kav liam. Nyob rau hnub ntawd nkawd ob kwv tij nkawd mus nce nto plaws rau puag pem lub laj uas nkawd lawv keev raws ntawd xwb, tshwm kiag ib tug neev mos lwj mas tshiab khwb khiv ntub ntsuav li nag hmo tsaus ntuj ib tag hmo ntawd xwb ntag. Nkawd ob tug aub ces quaj txawv txwv ho dhia mas hlua nruj nrwb nreem xwb. Ntsia tus neev mos lwj ntawd no ces txawm los mus nkag rau hauv koog hav zoov uas muaj lub nyuag kwj ha txias txias uas hluav taws nkag mus tsis kub hnyiab tau ntawd. Tus dab laug thiaj hais rau tus yawm yij hais tias, koj lug qhov no mus rau puag sab nrad, koj mus nyob puag tim lub dawm saj puag tim na, tso es kuv cab ob tug aub no thiab kuv mus txog ntua rau tom vos hav tod ces kuv mam li daws plhuav aub rau xwb. Yuav tsum yog nkaum hauv lub nyuag vos hav hauv koog nyuag hav zoov hauv xwb. Ces yog nkaum hauv kuv tso plhuav xwb ces tawm plaws tim koj ntag na. Nkawd txawm sib sib tham li ntawd. Ces tus yawm yij txawm mus rau tais puag tim lub nyuag dawm uas tus dab laug taw tes thiab qhia ntawd. Tib nyuag pliag ntev loo li kaum tawm nas this xwb, tus dab laug maj mam cab ob tug aub taug tus neev mos lwj ntawd ces nkag nplho rau hauv lub nyuag hav zoov kwj ha uas txias txias npos npos hauv. Tus dab laug thiaj li tso kiag ob tug aub rau tsem nqab ntxaws ua cas tsem tsis mus tsis los li. Ib pliag xwb ces ob tug aub suab txawm li cia li ntsiag tag, cas pheej nqov ntuj tom li uas nqov ntuj oob poob zoo ntawd lawm xwb. Tus dab laug thiaj li ke txhob aub ke taug tus neev mos lwj ntawd. Tus neev mos lwj ntawd txawm tav toj zas mus nkag nplho rau hauv lub nyuag kwj ha npos txias txias ntawd. Tus dab laug taug mus ua cas lw haiv loov dua ntais rau tod. Koog nyuag hav zoov no mas nej kwj ha yeej mus npos txias txias tej nyuag hav qos tsov mas kav mas luaj nkaus ncej puab luaj nkaus plab hlaub ntag yees txij ntua li taub hau. Muaj tej nyuag nroj txias los me nyuam nroj tsuag ntawd mas ntsuab xwb xiab. Tus dab laug taug taug mus txog ntua rau ntawd ua li cas tus dab laug cia li tsis nco qab li, tus dab laug cia li muab cov niag phom los tej niag hnab su tej ntawd tso rau tom ntej zog no. Ces thaum ntawd ob tug aub pom tus dab laug mus, ob tug aub thiaj li tom cuag li tiv tsiaj tod lawm ntag. Tus dab laug mus txog ntua rau tod no ces tus nab twb yeej pom tus dab laug mus lawm. Ces tus nab twb yeej muab tus mos lwj ntawd kauv cia tau rau tod lawm os. Ces tus nab nyob rau tom qhov ntxhos tod. Tus nab twb tsuag ib co kua khawv koob los yog kua toj taug tuaj mus deb dhau li ntawm tus nab li plaub tsib dag los yog tsib rau dag, es kom muaj tsiaj muaj lwm yam dab tsi los txog rau ntawm tus nab cov kua toj taug uas nws tau muab tsuag rau qhov ntawd. Txawm yog tsiaj, txawm yog neeg, txawm yog dab tsi los kom mus tsis dhau li, kom los mus rau nws noj nkaus xwb no. Ces tus dab laug tej phom tej hnab ub no ces yeej muab hle tag rau ntawd. Tus dab laug ntsia rau tod mas ntuj, nroog mas ntsa wb iab, taj laj kiab khw mas ntsa wb iab tod, muaj kev nkauj kev nraug mas zoo li zoo tod xwb lauj. Tus dab laug ces cia li tsis paub saum neej no li lawm. Ntsia tod mas ntsa iab, kev nkauj kev nraug mas zoo li zoo tod xwb, kub siab lug rau tod xwb. Thaum ob tug aub pom tus dab laug mus li ntawd, ob tug aub mas tom cuag tiv nqaij rau ntawd xwb, tom ntev khua nkaus li. Tus yawm yij nyob tim dawm mloog ob tug aub mas tom cuag tiv nqaij ntawd xwb. Tus yawm yij nyob tim dawm mloog hais tias tsam no tsis hnov yawm yij txhaub lawm, aub tom cuag npaum li ntawd lawm. Mloog ib pliag seb puas hnov dab laug tua li cas, yeej tsum yog dab laug nkag lawm xwb ntag, tsis hnov dab laug txhaub aub lawm os. Tus yawm yij nyob tim dawm tid mloog ntev khua nkaus muaj li ib ob xuab moos nkaus, los ua cas tsis hnov dab laug tua hlo li ntag. Ob tug aub tom ntev heev lawm, tus yawm yij thiaj mam li nkag puag tim dawm tid nkag los mus. Tus yawm yij los tim dawm tid, tsis ntsees los mus rau qhov aub tom nkhawv nkhoov hauv kwj ha hauv, ntxhos li ntxhos xwb yeej los mus tsis txeem li ntag. Tus yawm yij thiaj mam rov qab lug los mus rau qub qab rov yeej cum los mus ntab rau sab tim ntug hav kub hnyiab tim no, mam li nce rov rau pem. Mus txog rau pem ua cas tus dab laug hneev taw mas luam pes zog rau tom kwj ha, nrog rau tus hneev mos lwj rau tod lawm. Aub mas yeej tseem tom nkhawv nkhoov tom vos hav tod tuaj ntag, tab sis mas nres mloog thiab tos npaum li cas los tsis hnov tus dab laug tua li. Tus yawm yij thiaj li hais tias, Ab, cas ntev tag npaum no, aub tiv nqaij ntev npaum li ntawd ua cas tsis hnov dab laug tua ib phom qhov twg kiag. Sim maj mam lawv qab mus seb zoo li cas. Tus yawm yij thiaj mam li nkag lawv qab mus, mus txog ntua rau tod ua li cas pom dab laug cov phom cov hnab ua cas muab tso pawg lug rau tom ntej no. Yawm yij tsa kiag qhov muag saib rov rau tod, ua cas dab laug mas tib tug niag uas qhov muag mas hle hlo, ho khiav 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 mus mus los los mas txoj kev ntawd rau tod mas du lug xwb. Yawm yij nyob tom no ntsia, dab laug khiav khiav puag tod los rau tom no, los txog ntua tom no nres kiag, ua cas dab laug txawm siv tig loo rau tod, txawm siv dhia dhia rov qab txog ntua rau tod, txawm siv nres kiag tod thiab ntag. Rov qab rhais roj nruas khiav khiav tov los. Pheej ua li ntawd xwb tus yawm yij thiaj li mus khiav ob peb ruam rau tom ntej. Tus dab laug khiav khiav rov qab los tshuav muaj li peb plaub dag ti nkaus yawm yij ntawd. Yawm yij thiaj tias, Dab laug, dab laug, koj pheej khiav dab tsi li koj na? Aub twb tiv nqaij tos tag npaum ua cas koj ho tsis nkag koj pheej ua li koj? Ob, ua li cas dab laug yeej tib tug qhov muag hlaws hlo rau tod xwb, yeej tsis hnov, yeej tsis teb yawm yij tom no li lawm lauj. Ces yawm yij mam li ntsia kiag tom qhov uas txoj kev du lug mus tws nkaus tod muaj li plaub tsib dag ces ti nkaus tom qhov uas ntxhos ntxhos tod. Yawm yij mam li ntsia kiag ntuj, tib tug nab mas loj tsis loj luaj nkaus cav cos, taub hau mas tsa txij nkaus taub hau, nplaig taum nkawd nkuav ho qhov ncauj rua u, taub hau luaj ntxuam xwb lauj. Tus yawm yij mam li nam zog tsuag tsuag ob peb ruam tom ntej xav tias yuav muab dab laug nthos nkaus tuav cia. Nyuam qhuav mus yuav luag txog dab laug xwb, dab laug txawm siv ua phwv teg tsob dhia pij poog mus txog ntua rau tod, dab laug nres loo rau tod. Ntsia ntsia tus nab tag rov qab los tib tug niag qhov muag hlaws hlo uas txoj sia qhi los rau tom no thiab. Tus yawm yij txawm hu npaum cas thiab txawm yuav hais npaum cas los tus dab laug yeej tsis teb yeej tsis ntsia txog rau tom yawm yij sab tom no li lawm lauj. Qhov muag mas hlaws hlo rau tod ho dhia txoj sia qhi tawm fws lug kev mas du lug rau tom tus nab tsa taub hau nqug tod xwb. Tus yawm yij thiaj li tsa loo phom rau, thaum ntawd tsis deb lawm, muaj li tsib rau dag xwb. Tus yawm yij thiaj li tsa loo phom rau tib teb rau uas lub taub hau nab tsa nqug ntawd ua nws ploj ntais rau hauv cov niag hav nroj uas yog txij dua txij hauv caug tod. Ces tus dab laug cia li vau nrov poog tam sim ntawd. Tus yawm yij thiaj li mus khawm nkaus dab laug, dab laug mas ib ce ntub tag, ho txoj sia qhi, qhov muag qi nti looj lom lawm li. Tus yawm yij thiaj li muab ntxuaj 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 thiab mam li tsa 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 ib nyuag pliag ntev loo. Tus dab laug mam li tsa tsa qhov muag los mus saib yawm yij. Yawm yij thiaj li noog hais tias, Dab laug, koj hnov lawm los? Dab laug thiaj tias, Yog muaj dab tsi rau kuv, tshwm sim rau kuv cas kuv ho zoo li no, koj ho los puag kuv thiab koj los tsa kuv li no? Tus yawm yij thiaj hais rau tus dab laug hais tias, Txhob rawm hais ntau ntau dab tsi, wb kav tsij txav lawm tom ntej tod, nyob tsam ib pliag nab tuag nab huab cheej ho los mus nplawm raug wb thiab. Tus yawm yij thiaj li muab tus dab laug sab tes khuam kiag rau saum caj dab thiaj li maj mam sib phaj sib phaj los rau tom ntej uas ntug hav kub hnyiab kiag tom no. Tib pliag zoj xwb mas tus nab tuag tus nab huab cheej nti mas tej ntoo luaj caj npab tej mas tsuas hnov dam nrov nkij nkuaj npaum nkaus dov puag zeb pem roob los mus. Tus yawm yij muab dej rau tus dab laug haus thiab nkawd so so ib pliag ntshe muaj li ib ob xuab moos. Thaum ntawd lub hnub twb qaij nroos dua ntais puag tid lawm. Tus dab laug mam li muaj zog mam li sawv los zaum. Tus dab laug mam li taij hais tias, Ub, yawm yij, tshaib plab thiab nqhis dej kawg li lawm, muab mov los rau wb noj ob peb diav soj. Tus yawm yij mam li muab mov muab dej los rau nkawd noj, nkawd haus tag ib pliag tus dab laug mam li muaj zog. Yawm yij mam li noog dab laug hais tias, Dab laug, ua li cas koj tsis dhia khiav ho koj pheej dhia rau tom tus nab tod mas dhia tawm fws lug ho kev mas du lug xwb? Es yog li cas koj sim ho tham tham qhia rau kuv soj. Tus dab laug thiaj mam li tham qhia rau tus yawm yij hais tias, Ub, yawm yij, ua li cas kuv taug tus neev mos lwj ntawd taug taug los nkag nplho rau hav zoov rau tom ntej zog no xwb, ua cas kuv cia li tsis nco qab zoo yam tej niag hnab los tej niag phom ntawd hnyav kuv thiab, cas zoo ib yam li kuv cia li nkag rau hauv ib lub nroog lawm. Es mas taj laj kiab khw mas ntsa wb iab, kev nkauj kev nraug mas zoo li zoo tshiab khiv tod xwb. Ces kuv cia li muab kuv cov niag hnab phom los tej niag hnab ev zaub mov ntawd hle rau tom no, ces kuv thiaj li yuav mus lawm tom kiab khw ntsa iab tom kev nkauj kev nraug tod. Tab sis ua li cas thaum kuv mus yuav luag txog ntua rau tod, ua li cas ho cia li muaj ib daim niag los mus thaiv kiag kuv hauv ntej mas dub nciab tsaus ntuj nti lawm xwb, kuv thiaj rov qab los. Los txog rau tom no, kuv rov qab ntsia rau tod mas kiab khw taj laj ntsa wb iab kev nkauj kev nraug zoo npaum qub nyob tod thiab. Kuv los txog ntua rau tom no mas dub nciab tsaus ntuj nti xwb. Kuv rov qab tig loo ntsia rau tod mas yeej tshiab muaj taj laj kiab khw ntsa wb iab kev nkauj kev nraug mas zoo li zoo li qub tod tas li xwb. Ces kuv yeej tsis mus tsis los tau li ntag. Ntsia qhov tom qab los zoo npaum, mus txog tod los tsaus ntuj nti, ntsia tom no cas ho kev tawm pluas tshaum tog thiaj taug kev rov los, ntsia tod los zoo li thiab, mas kuv thiaj li tsis mus tsis los li tiag. Ua nyob li thaum tus dab laug tau tham qhia li no tag rau tus yawm yij, ces tus yawm yij mam li los mus saib kiag rau ntawm qhov tus dab laug khiav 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 los mus, txoj kev du lwj lug los tws nkaus rau tom no, mas muaj ib co nag tshauv mas ntub ntswb ntsuas rau tej nplooj lwg. Tus yawm yij taug taug saib saib mus cas muaj ib daim thiaj li ntub ntau. Tus yawm yij thiaj li de kiag daim nplooj ntawd coj los mus hnia mas tsw nyoos tsw iab khoob xwb ntag. Tus yawm yij thiaj li paub tau hais tias, Ub, tus nab no yog nws tsuag cov kua no, kua toj taug kua khawv koob rau tus dab laug no ntag. Ces li cas los kom tus dab laug no cia li mus rau tus nab noj xwb, es dab laug thiaj li mus mus los los kev du lug tag npaum li no. Twb yog tuaj zoo caij zoo nyoog, dab laug tsis ua li cas xwb. Tag kis no niam dab laug twb yeej cheem cheem thiab yeej hais li ntawd. Yog dab laug tseem ua li cas kiag thiab xyov kuv yuav ua li cas li lauj. Tsam no tus yawm yij mam li tig xav mam li tig ntshai. Tus yawm yij mam li mus saib tom qhov tus nab nyob. Ub, tus nab no twb muab tus mos lwj kauv rau tod lawm, tos khua aub tsem tsis mus tsis los thiab tus nab ho nyob qhov ntawd. Teb tug laug mos lwj mas kub ncau ceg kus tsa tshuab vos tom qhov tus nab nyob tod xwb. Tus yawm yij twb xav hais rau tus dab laug hais tias nkawd tuaj nrwb ib hnub no tsis tau dab tsi, ces cia nkawd muab niag mos lwj uas nab kauv ntawd hlais nkawd ev los noj. Tab sis ho xav hais tias, ab, tej laus twb hais tias noj tsis tau luag qub, ces kav liam tsis noj. Tus yawm yij thiaj li mus muab tus mos lwj ntawd saib ntxeev mus ntxeev los. Tus nab no muab tus mos lwj zawm ces pob txha yeej dam tag yeej ntsoog tag. Mos lwj lub taub hau ces twb ntub tag, tib co qaub ncaug mas nplaum ntxias xwb. Ces ntshe tus nab twb tab tom muab tus mos lwj ntawd yuav nqos ntag, ces nkawd ho tso aub raws mus tom thawj, ces tus nab thiaj li pom ob tug aub mus li ntawd, ces tus nab thiaj li tau tsuag cov ntawd tuaj. Ces tus dab laug ho mus ncaj thiab no ces ntshe tus dab laug thiaj li ua li no. Tshuav txeeb me ntsis ces tus dab laug twb raug tus nab no muab nqos muab noj lawm thiab. Nkawd ob kwv tij yawm yij yawm dab nkawd maj mam sib phaj sib phaj los txog tsev ces tsaus ntuj ntais. Zaum no tus niam dab laug ntsia nkawd ob tug kwv tij yawm yij yawm dab los txog tsev, ua li cas tus twg tus ntsej muag thim xem tag puas tag, ntsej muag daj tag, tus twg tus xyu xwb xyiv, yeej tsis muaj lub ntsej muag luag li. Tus niam dab laug thiaj li nug hais tias, Yawg laus thiab koj txiv, neb mus dhia dhia ib hnub no tsis ntsib dab tsi sab neb heev pob? Tus dab laug thiaj li teb tias, Yog koj niam, zoo siab rov qab los pom nej cov niam tub, rov qab los pom niam pom txiv kwv tij sawv daws. Tshuav txeeb me ntsis ces ntshe kuv twb tsis tau rov qab los pom nej lawm. Thaum tus niam dab laug tau hnov tus dab laug tham li no cas ho yog tsis teb tus niam dab laug cov lus noog, es cas ho hais li no xwb. Ces tus dab laug sab sab ces tus dab laug cia li nkag mus pw hauv tsev tom txaj lawm. Tus niam dab laug thiaj li noog tus yawg laus los yog tus yawm yij hais tias, Es ua li cas koj dab laug hais li ntawd, yog muaj dab tsi tshwm sim na? Tus yawm yij thiaj li mas tham qhia rau tus dab laug hais tias, Wb mus hnub no pom ib niag neev mos lwj, wb txawm taug neev mos lwj es kuv txawm mus tos rau puag tim dawm lawm. Es cia dab laug coj aub, ua li cas kuv mus nyob puag tid, aub tsem tsis mus tsis los ib pliag, aub ntsiag tag, tsis hnov dab laug txhaub li lawm. Ua cas ntev ntev mam li rov qab hnov ob tug aub mas tim cuag tiv nqaij xwb. Ua cas ntev mloog npaum li cas los dab laug yeej tsis tua li. Kuv thiaj li mam rov los puag tim dawm tid los. Thaum kuv los txog ntua rau hauv niag kwj ha, ua li cas dab laug mas khiav mus khiav los mas kev du lug ho tawm fws lug tib tug qhov muag mas hlaws hlo xwb. Kuv mam li ntsia rau tod ua li cas tib tug nab mas loj tsis loj luaj nkaus cav co taub hau luaj ntxuam, qhov ncauj ces rua ua tom dab laug lawm xwb. Yog luag tsis dim thiab txeeb me ntsis twb yog mus zoo caij zoo nyoog, muaj poj koob yawg koob muaj ntuj muaj teb pov. Tus niam dab laug thiaj li hais rau tus yawm yij no hais tias, Yawg laus, txawm yog kuv zaj niag npau suav nag hmo es ua rau kuv txhawj txhawj neb li, es neb mus dhau lawm xwb ces kuv twb hlawv xyab rau ncej dab ncej qhua, kom lub ntuj lub teb thiab kom pog thiab yawg lawv pov hwm neb kom mus kaj mus zoo los dawb los huv xwb os. Yog txhob li ntawd xyov puas yuav dhau thiab. Nyob li thaum tus niam dab laug hais li ntawd ces tus yawm yij thiaj tias zoo siab thiab ua tsaug uas koj tseem txhawj txhawj wb mus dhau lawm koj tseem fiv ntuj fiv teb pov hwm pov yawm wb thiab. Yog tsis li ces ntshe xyov zaum no kuv yuav ua li cas, kuv yog tus yaum dab laug wb mus. Tus niam dab laug thiaj tias txhob txhawj txhob ntshai as, twb muaj yeej twb dhau los lawm ces siab loj na koj yawg laus na. Mas tus yawm yij mas quaj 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 txaus nkaus rau tus niam dab laug. Dhau qhov ntawd los thiaj li tsawv neeb tsawv yaig tuaj ua neeb kho ua neeb saib tus dab laug no thiab, ho mus hu plig los tej. Ces ua rau tom qab no ces tus dab laug pom cov neeg tshwm sim li ntawd, ces tus dab laug thiaj li tsis ua maum pha, tsis mus caum nqaij, tsis mus laij, tsis mus yos hav zoov hlo li lawm. Thiaj li ua ib siab los nrog poj niam me nyuam ua liaj ua teb khwv tom teb, xav noj nqaij ces ntes qaib nram cooj thiab tu qaib tu npua nkaus lawm xwb. Txawm luag yuav yaum thiab txawm luag yuav tham kub siab npaum cas los tus dab laug no nws thiaj li tsis yos hav zoov hav tsuag ntxiv. Es yog li ntawd zaj niaj no kuv muab coj los tham luv luv no rau peb tau mloog li no xwb, mam li sib ntsib dua sawv daws nyob zoo.